è già un buon caffè e lo rende il caffè e lo così amore di mamma un mio fan che gli possa pia una cacarella a fischio a 7 di mattina ma bassa la mano da qua me l'abbassa avevo tirato fuori la lingua mi si allontanava la tazza come un ramarro cercavo di intignare almeno un goccio per le papille gustative un'antichia lo vedevo allontanare esordisce così a fa foto a fa a foto tutto attaccato a fa foto santa pazienza posso bere il caffè vabbè ma io donna via ma mori ma che cosa vuoi grazie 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 a tutti grazie a tutti grazie a tutti